Kubui wngkha tini mang nini nukhung bai, khakchangma mankha nini kwthar halok bai. Kubui wngkha tini mang nini nukhung bai, khakchangma mankha nini kwthar halok bai. Nwng ani, ang nini. Tabuk le himang rok se kaijakma tongwi su. Babu songbo kainani himani masing sachalang bo lai thangkha. Tabuk khe borok chuita, tabuk khe lockdown, lockdown phu. Borok ni corona virus rok hape bai yang baire ni tabuk horo ma kaijak ang ba biyang biyang ni tei masa se bwrwi nahawi kaijak tongwi noi. Se joli mani le. To je heno phano wngthung call phone khaima naigra nai dol rokno jesa phano wngthung. Oi, nwng boro? Ani khobor khe khwnaka. O mas o kaijakna hwnmani mas ma kaijak liya bwle o lockdown ni bagwi. Tu mija kharap wng thango. O yar. Tabuk khe o bwrwi bo call khaima si call rok receive khailiya. Call receive khaikhe nok rogo se twi ton phaikhamu ma babu song bai tani salaiwi. Call rok si receive khailiya hwnkhe ba. Are yar nwng tabuk boro hwnkhe. Hwnkhe ang nong yango phai tongo tabuk. Khoroksa swk bwrwi rok ma mano nong yango. Are yar a ma songwi kok rima bwrwi no ang nasna haliya tabuk khoroksa swk bwrwi lama o ma khe sopre phan twi phainani. Ako yar ang nong yang phai tong toni kha hwnkhe do. O chikon teno se call khaima naiginani. O hello. Kaham de tong chikon te? O, ang bai kisa tini malai de mano. Ayang khwai chomni phaisingo ta. O, nwng bai bo malaiya balukha hwnkhe. O, hada kon ang aro naisingwi tongo. Hai rok ta ton do. O nokha kwkhwrang chumui kobonjak, abole nini goron hai, abole nini goron hai. O nokha kwkhwrang chumui kobonjak, abole nini goron hai, abole nini goron hai. Ba, omo khe sob wngkha sa rignai risa kanjak. Naithokmani se naila o sama tei hai majak, mokol, bukung, khwkswi. Uff, bwkha o nango. Omo yano se swngma nainai, sob o bwrwi. Swngma nainai. Uff. Tam naha chwng nwng ano? O, naisik abo tamo kha bo? Ang ba sorkarni lama ang himbo himnai no. Nono ani gana tei naithok khe laima nuk khe ba nahar kha ta. Nahar maya de. O yar kok rijak tei tamo se lai tongkhe. Thani sawi se borok pa phailiya. Ikla yar bai ma laikha. Dut, yar tam se lesa nwng. Tongkhadi ang tabuk game thwngna khu. Yar sai khna rw na. Tam khe ba. U yang lama ta sasri ebono. O sama tai bwsa hai se nugwi ebono kha swrwk chang hai khe ani. Boro abo. U ko yang lama o ko. Koisomni lama hai se. Ebono abono nono twlangna bagwi phaikhe ta ani logi. Akon tongkhadi yar ang kisa thwngna khu. Bakon thwngbai siri yar hari thanglai sina. Tu thana khe sela tongna tabuk. Are yar hasiri hasiri thanglai sina yango. O yar ako nugo yang thanglai kena koisomni hai se. Hadi hadi hadi. Le yar. Ba, pinji tam swi lai kha sa, naisingma bangkha le. Lerkha. Bubur jan phailango. Iyang thango, uyang thango, nono nukphaio. Asha kheno nono hamjago. Ba, Pinky tam selai khasa. Le bile. Bo theke nasima tang do chibai rok nai pulai gana. Na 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 na. Ba, asole Pinky nwng bai malai balokha. Aw, abo khe nang bo call khaima ta malai balokha ba. Emne tabuk tam rok khai? Ang de nogo to kun khaiyo. Eko swngo tam khainani nogo tongo chao, school thango, dolo bai kisa sai kwlai khe berai ta. O, aw, ang bo amtwino tabuk tei tam khaina ja. Koita rok baji khaino Pinky? O mono yara o samatai hai khe a ri gana jigili migili ri kan hainai. Kopal, mo ba sin parani Pinky se bwsa. Omno no nugo ang, o bini logini lesa. Obo chikon tiya ta hino. Bini sabo kwlai? Are, nwng nijile saimai bole bwrwini logi chwla hwnkhe abo saimannai bini boyfriend wngna. Bo wansuk, bini boyfriend wngna ta. Uko yara ni kok kopal hamya na hamya. Tam khaba? Bo bai se kaijaknai hin tomani bini bo tabuk khe chwla tongo. Agini bo tomani call bo receive khaiya, kopal ba tam khaba se. O kaijakna bwrwi hima bo omtwi no. Nogo phano twi toni phaiyani himani call kul romliya. Khoroksa jaknai jwngma rok bo tam wngkha aswk. Abo no phasong bai salai di ta. Salai nai khe abo teng liya. O bwrwi no nungma bo abo chwla gwnang. Are yar nwng ta wanna ba, tangni dino bwrwi chwla. Ani mano. Abo ya bwle ya. Phaya panda. Bwkha o nang tongmani se. Aswk chwla swkang na tambai kajak na nang khabe. Himdi ta chwng te thalai se wano. Do himdi akon nasungma bo lekhala. Iyang thango, yang thango, nono nukphaio. Aswk.